Jelang pilkada pada 27 November mendatang, berbagai baliho calon bupati mulai bermunculan di kota Kuala Tunggal. Suasana riuh para bakal calon bupati Tanjung Barat mulai terlihat di dalam kota Kuala Tunggal. Terlihat baliho bakal calon bupati mulai bermunculan di kota Kuala Tunggal, meski belum masuk dalam tahapan pendaftaran di KPU. Namun para bakal calon bupati pula menyosialisasikan diri sebagai bakal calon bupati. Di Tanjung Barat sendiri, ada 3 pasangan bakal calon bupati Tanjung Barat. Adapun hingga saat ini, terlihat baliho atau spanduk bakal calon bupati yang terpampang jelas, yakni incumbent Anwar Sadat, Hairan, dan Cici Halimah. Meski demikian, 3 bakal calon bupati tersebut belum mendeklarasikan pasangan mereka. Sebab hingga saat ini, bakal calon bupati masih menunggu rekomendasi partai atau berkoalisi. Terkait hal ini, Divisi Penanganan Pelanggaran dan Penyelesaian Sengketa Bawaslu Tanjung Barat, Masudin menyebut, hingga saat ini pihak Bawaslu belum dapat menindak baliho atau spanduk yang dianggap menyalahi aturan atau ketertiban umum. Sebab saat ini belum masuk dalam ranah penetapan calon bupati. Atau spanduk yang dipasang oleh bakal calon ini kan itu hak warga negara lah untuk mencalonkan diri. Terkait tentang untuk pelanggaran di pemilihan, kita belum masuk dalam masuk tahapan, masuk dalam kampanye belum, pencalonan belum, kan pendaftaran juga belum. Dan yang bersangkutan juga yang tertera di baliho atau spanduk itu kan belum ditetapkan sebagai peserta pemilihan. Surya Kurniawan, JEK TV, melaporkan.